Pamirsa, nyanggra pangrauh Nataru, Pulo Bali sampun akeh karauhin wisatawan domestik. Duaning asapunika, para wisdom puniki kapatutang becik nganutin protokol kesehatan rikalaning mawisata ring Bali. Bali kantun kadadosang tetujon utama liburan olih wisatawan domestik ring galah panguntat warsane jagi rauh. Daweg makatah bulane lintang, pangrauh wisatawan domestik kakantenang nincap nyabran bulan. Agengnyane parikrama wisatawan domestik janten nangiang rasa jejeh saking makatah baga ring kawentenan panincapan kasus COVID-19 ring Provinsi Bali. Nampenin indike inucap Jubir Satgas COVID-19 Denpasar, Dewa Gede Rai maosang, pemerintah sampun medalang kawijakan minakadi ngandegang cuti bersama akhir tahun tur ngamargiang PPKM level 3 majeng samian provinsi sajebag Indonesia. Tetujonnyane wantah antuk ngwatesin parikrama pakeling Nataru saha nambakin panglalah COVID-19. Dewa Gede Rai taler mapangapti majeng wisatawan domestik sane liburan ka Bali, mangdane sayuakti tegep nganutin protokol kesehatan salami liburan antuk nes panglimbakan COVID-19 ring Provinsi Bali. Malarapan pamargin inucap kaaptiang Bali nenten ngarepin panincapan kasus COVID-19 sane rauh mangkin wilanganipun sampun tedun tur kahanan krama mangdane setata kenak. Toh kalaupun nanti, apa, masyarakat tetap akan melakukan satu perjalanan, kita tetap menghimbau kepada masyarakat untuk senantiasa menerapkan protokol kesehatan, juga menggunakan aplikasi Peduli Lindungi, dan juga yang tidak kalah pentingnya adalah bagaimana pola hidup bersih dan sehat yang harus dilakukan oleh masyarakat sehingga bisa terhindar dari paparan virus COVID-19. Pengelola akomodasi wisata miwah objek wisata kaaptiang antuk masikian nyarengin utsaha nambakin panglalah COVID-19 ring galah liburan panguntat warsane mangkin. Majalaran antuk nyangkepin makudang-kudang infrastruktur penyokong protokol kesehatan, nyelehin tur maning ngwedarang pawarah ngenenin indik prokes majeng wisatawan. Riasa, Bali TV.